Legacies, family. Wait and see, look like a panda. Going out like a Bila nanti saatnya telah tiba. Oh, main bal. Oh, yo, Cik, manga, Cik? Awak yo lagu main bal. Isa Idik bana nan malaguan mah. Ang sok tahu ang mah. Dari talingo tu nampak so Isa Idik nan malaguan. Terserah lah. Oh yo bang, sajak bilo se bang pandai main gitar bang? Alun lahia ang lah pandai main gitar mah. Kok iyo lo lah lamo bang pandai main gitar? Bakok murid tu gaya bang main gitar lai. Gaya jadul gaya bang mah. Ang so hebat lah mah. Bukan so hebat bang. Anak cubo lah danga. Deh. Anio lagu dek bang. Rumah Sudah Tukang Dibunuh. Eh, lagu lamo lagu bang mah. Samo yo mantuk bang yo. Eh, mandeh ang. Bontang pinggang yo. Bang, panyaba urang mah bang. Payah mancari urang tak iko mah. Ya, bayo cang leh. Anak itu doh. Kini balagu wak lai. Lagu Jilbab Ungu lai hafal leh bang. Lain. Ah, mulai lah lu beko dari yang sang lai. Ah, jadi. Masuk deh, bang. Mulai lah lu. Eh, malam. Bobok di. Eh, di lapu lah. Saba, bang. Ni mana pandai, yo. Kau capek, kayak, bang. Yo kecek tadi lagu Jilbab Ungu. Sudah tu Jilbab Kuniang lo nan laguan. Bos ko ita tu ah. Ndak cukuik ang nama. Ngapo, bang, ah? Ah, dek lo pacar tu nangih tu, bang. Sia tu? Bagian kabang ni lah, bang. Deh, manga jo paja ko leko. Kau kok nangih, ang? Siapo nang? Anak tengah den. Nado urang apo nen do? Kok dek ang nangih, ang? Pitih den ilang pas sekolah. Oh, sangko den apo nang dek urang? Kapak kapalo tu, bang. Asko duak ngah. Bara pitih ilang? Maratai. Tu manangih tu pulang, anggai. Ayo, ayo, urang ganti pitih ang tu, bang. Oh, bang, dah mati, bang. Aku pitih ang lah. Lai tuka jam pulang lai. Manangih ang lai. Urang ganti pitih ang mah. Tantu kapalo ang tu, bang. Saba, Cik. Saba, Cik. Tanyo se elok. Bako manangih ang lai. Urang ganti pitih ang mah. Kalau nak ilang pitih den tu lah 1.000 pitih den. Eh, semosi.